Nyob zoo ib tsoom saib txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv nyob pem toj siab xwb ces tsis pom qab nrhiav nyiaj txiag ces kuv kuj mus txiav tau ob peb ntau txiv tsawb no, yuav coj los muag no na, coj los muag rau Nyab Laj. Nyab Laj yuav coj mus tsau cawv no na. Cov no yog txiv tsawb liab na. Cov no txiv tsawb liab. Cov no txiv tsawb liab uas peb ib txwm mus tua tua nas ncuav ntag na. Cov txiv tsawb liab. Ces kuv yuav coj peb mus saib kuv cov nram kwj ha thiab kuv ev tsis tau tag thiab ne. Yog kuv tog txoj kev no mus rau nrad, kuv coj peb mus ev saib ne, coj peb mus saib. Peb nyob tim toj siab xwb ces tsis pom qab nrhiav nyiaj txiag ces mus nrhiav tom tej hav zoov hav tsuag tau li cas los siv li ntawd xwb. Kuv ev puag nram hav no na, tog kwj ha no puag nram na. Ces ntawm no kuv siv kuv lub foos na, kuv siv kuv lub foos thaij xwb ces ib yam kuv twb hais nej lawm, yus tej no ces lam thaij laib saib ua si xwb na, tsis yog thaij ua kom tau zoo zoo rau peb sawv daws saib. Lam thaij ua si es saib leej twg xav saib los ho nrog saib ua si xwb. Ces puag no puag nram na. Nyob pem toj siab no ces nrhiav hnub noj hnub xwb lawm. Tawm lub neej no xyov yuav li cas li lauj. Dhau yus lawm yus cov me nyuam no ho zoo li cas thiab. Mus puag nram ne. Kuv coj peb saib os lawv lub vaj zaub ntawm no na. Lawv tuaj ua lub vaj zaub puag nram tej hav khaub no. Zaub zoo tiag. Zaub mos nyoos. Ntawm tej no na, ntawm tej no mas hais kiag tias piv xam ib yam thaum ntxov na, cov laus ua teb yeeb tej na, tej no mas ntxim yeeb tiag tiag. Cov zaub mos nyoos no mas yog yeeb nyob hauv thiab mas haj yam zoo dua kwv tij. Nej saib tej no, nej saib tej no xwb nej puas nco peb Hmoob lub neej qub qab puag thaum ntxov uas cov laus tseem ua yeeb na. Hais kiag tias peb teb chaws Nyab Laj no ces yeeb ces kuj tu noob lawm na, kuj tsis muaj neeg yuav tau ua yeeb na. Tsis tau paub tej suam uas nyob rau kaum deb kaum hav lossis nyob rau tej lub zos uas nyob deb nroog es nyob deb deb kev tej es puas muaj yeeb lawm xwb. Ho raws li kuv paub los mas raws li cov zos thiab cov uas thaj tsam uas ib puag ncig ntawm peb nyob no mas hais txog yeeb mas tsis muaj lawm na. Leej twg muaj ib ob tug nyob rau tej lub vaj zoo no xwb mas yog nom tswv tsis tuaj pom, nom tswv tuaj pom mas nom tswv tseem yuav ua ntaub ntawv hu mus hais thiab na. Ces tham li ntawd, coj peb saib zaub tag no ces kuv yuav coj peb mus saib kuv cov txiv tsawb uas kuv hais kuv ntov laib nram thiab na. Ntov laib rau nram lawm, kuv yuav rov qab ev na. No yog peb cov uas paub hais tias muaj neeg yuav lossis paub tus nqi haj yam siab no ces ho, lossis leej twg ho xav yuav mus muag no ces ho hu rau kuv na, hu rau kuv los tau. Thiab uas nej muaj cov uas Lawv cov tuam pav na yom, lawv cov lau pav los yog tuam pav no na yom. Cov lau pav laus uas yuav yuav nplooj tsawb, yuav nplooj tsawb liab los yuav nplooj, peb Hmoob tias nplooj ntse no yom. Ntawm peb no muaj nplooj ntse thiab nplooj tsawb liab thiab paj tsawb liab thiab txiv tsawb thiab tej ko du lug na. Ces yog leej twg muaj cov lau pav lossis cov uas kws uas yuav yuav nplooj yuav ub no tej qhov ces hais tuaj rau peb ntag. Peb lub zos no mas yog hav tsawb ntau li no xwb, hav tsawb li no ntau xwb ne. Ces kuv coj peb mus, ces kuv ntov txiv tsawb tau hauv tej no na. Tej no ces lawv tso tso twm tej no thiab lawv tuaj kaw kaw taws tej no. Ces kuv cov txiv tsawb kuv hais nej ntawm no na. Kuv tuaj ev cov no mus ntxiv cov pem. Cov no yog txiv tsawb liab ntag na. Cov no lawv coj mus tsau cawv. Hais nplooj ntse yog tus no na. Nplooj ntse, nplooj ntse ces yog cov zoo li no. Cov no nplooj ntse du na. Nws muaj ob yam, ntawm peb no muaj ob yam, ib yam uas yog yam ntev no, ib co yog yam luv zog na, thiab ib co yog peb yam, ib co yog cov nplooj uas sab hauv no tuaj tuaj plaub na. Sab hauv no tuaj tuaj plaub, nws tsis ci ci no, nws tuaj tuaj plaub na. Ces yog peb muaj leej twg paub cov Nyab Laj lossis neeg qhov twg yuav no ces hu tuaj rau kuv, nyob ze ntawm kuv no ces hu tuaj rau kuv, kuv ho txiav nej ho hu seb tuaj thauj na. Ces kuv nyob rau lub xeev Theej Huav na, kuv nyob rau lub xeev Theej Huav, kuv nyob rau lub huyện Mường Lát na. Kuv nyob rau lub zos Bản Khà 1, Bản Khà 1 na, hais lus Nyab Laj na, Bản Khà 1, xã Trung Lý, huyện Mường Lát, Thanh Hóa na. Kuv nyob lub zos hu li ntawd. Ho kuv tus xov tooj yog hu, kuv tus xov tooj yog 034446, 3446. Hais lus Hmoob yus tsis paub lus Hmoob thiab yom. Kuv hais tsis laij lus Hmoob thiab ces kuv hais lus Nyab Laj na. 033 ne, 466 ne, 8699. Yog 0334666 ne, 8699, yog li ntawd. Yog peb noog tsis laib no ces kuv muab tso rau no peb muab tshau ob peb lwm kom peb noog kom tau ne. Vim tus xov tooj yog li ntawd, yog muaj dab tsi nej xav hu rau kuv los tau ne. Ces kuv coj peb los saib li no xwb. Es kuv hais rau nej tias yog nej muaj leej twg paub cov neeg uas yuav tej nplooj tsawb tej no thiab uas nplooj tsawb liab thiab uas txiv tsawb liab no, no ces hu rau kuv ne. Kuv lub zos muaj ntau heev, peb lub zos ntawm no muaj ntau heev ne. Ces kuv coj peb saib li no xwb, kuv yuav ev cov no mus rau pem, kuv yuav thauj mus tsev na. Npais nej os, nyob zoo, muaj dab tsi kuv mam li thaij rau peb sawv daws saib ua si.